wa, I dey piss for wall. Na wo, you know that's wetin I write for here. Ewo. Ah. Do not urinate. If you piss for here, 300K. 300K? Yes. Jesus. Ah. Bring your phone first. Bring your phone. Oga, talk to am. How you want to pay? Cash or POS? Bro, I'll do POS. POS. Oh, yeah. Bros, small, small, small. Take one, which one be small, small? I no dey pass. Na no dey move pass. You no see the way the sun dey hot? No go. Try bring am, bring am. Where this party? Where the light? You just dey follow am, dey go, dey go. Move am, come. Where light? Try give my chairman me light, you know. You know me? You see wetin you cause? Not my fault. Not my fault. 250 naira, just get 100,000. Cigar? I don't understand. I wan light am now. You no get open eye. They give you cigar, they carry am. They're not reason. Ah, no, not my fault. Who dey go? Who dey go? I don't like anything.